Sar do Sagragari nok sam state government ni bisingti de na ADC habang ni bisingti de khaijang ni moro. Abro ke sagra. Pula hambai sini media person suno tini cover kama bagai. Abo thai kai sini Sabis Ashram beri constituency eba sini tu langsung ada bising khobjak Campahor Lamprahati sini Lamprahati o kaisa oro suti nok eba hitai te tu gutai nok oro mangka abo bini cost kai prai 5 lakhs ni above tongo kicha abo hake abo tini onek bosor ba dego din dore aro hitai nok tongoni nagi abo expire rungwe kya hami rungwe kya jar phole tini sini bazar committee rok borong saitung eba borok bisingti no ini borok blog eba sini edisi hapang sini jurnal bisingti ke abo mangka sanno bisingti abo ngakai sini edisi hapang bisingti mangka sini khwai district jurnal bisingti o kita nogrok oro chung tini phaimanjak phikya ang ji khwai political district ni working president Richard Doboma te an logi phaimanjaka sini khwai district no DWF ni secretary sini borong nangjuk kusung titi prasa te sini Sabis Ashram ri block committee ni sini vice president sini borong nang sini mama Subol Singh bo junga roksa phaimanjaka te sini Sabis Ashram ri block committee TWF ni vice president borong nangjuk juhina te secretary borong nangjuk Nurila bro phaimanjaka te chuno tini oro khobor eba tamnai invite khai chuno tukha sini bazar sini Lamprahari Campahor Lamprahati ni bazar committee ni president borong phaimanjaka sini borong nang sini mama Sudin te vice president sini borong nang Pui Motilal epore bazar committee ni no hati committee ni sini secretary sini borong nang datulo bo sungwa pasa phaimanjaka sung jotono hambai mar khabongno tini jotono saitung bai eba manaw bisingti sung jotono khatong thulaijak karon kai tam himle kaisa hati ongai sadigini borok phayu thani phainani onak somai khinani osubida ngo buri chela Samni bagi samjang ni monna haris. obo sini joto lukurung bagai jara oro painai phailnai jotono bebang no khi manai tugui manai suti manai kaisa hati ongai joto borong phayu gai abo joto ni onak somai jung buhuru tamo mane accident ngoi mang ba khinamu tuma suti ma bini kulo jora kare awon bagna tini o khitai nok mana bagai jotono bukhawo khaksang laijak tei hamjang laijak abo haita hambai.